Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبسندي المتصل إلى الإمام النووي رحمه الله ونفعنا به وبعلومه. Kita masih membicarakan bab yang ke-64 tentang keutamaan orang sufi. Bab fadlil ghani syakir, keutamaan orang sufi dan dia bersyukur atas nikmat yang Allah berikan kepada dia berupa kesugihan, yang mana yang maksud daripada orang sugih yang bersyukur itu man akhadzal mala min wajhihi, seseorang yang mengambil harta, mendapatkan harta dari jalan yang diridai Tuhan, wa sarafahu, dan dia gunakan harta itu fi wujuhihi, pada jalan-jalan al-ma'mur biha, yang disuruh dengan jalan-jalan itu. Yang mendapatkan harta dengan sesuai syariat dan dia gunakan, dia infakkan harta itu di jalan yang dianjurkan oleh syariat. Nah, itu yang dinamakan orang sugih yang bersyukur. Kita masuk kepada hadisnya. Wa an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la hasada illa fitnatain. Kada boleh kita hasad. Maksud hasad di sini kita hendak menuruti kayak orang. Melihat orang kayak ini hendak, melihat orang kayak ini hendak, melihat orang kayak itu hendak. Melihat orang berbaju harat hendak, melihat orang bersepeda motor harat hendak, melihat orang bermotor harat hendak. Melihat orang berumah harat hendak kayak orang deh. Melihat orang bersisa hendak membinian aja. Melihat orang behais tapihnya hendak. Sebenarnya itu ada boleh dahulu. La hasada, ini Nabi Muhammad. Kalau kita hendak menuruti kayak orang dah. La hasada, ada boleh kita hendak menuruti kayak orang. Illa fitnatain, kecuali pada dua golongan. Dua golongan manusia ini kita boleh hendak nang kaya sidin. Boleh hendak nang kaya sidin. Malahan kita dapat keutamaan, dapat fadilat daripada hati kita nang ada niat menuruti kaya sidin. Nah, jadi dua golongan ini bukan hanya boleh, malahan kita akan dapat keuntungan, dapat fadilat, dapat anugerah dari Allah. Dengan sebab apa? Dengan sebab di hati kita ada niat hendak menuruti manggawi nang kaya berdua ini. Yang pertama, ujar Nabi, dua orang ini aja nang disuruh Nabi, dianjurkan oleh Nabi. Saya kira hati kita hendak menuruti kaya sidin ini. Ini binian lakian ini. Rajulun atahu Allahu mala fasallatahu ala halakatihi fil haqqi. Seseorang yang memberikan akan dia oleh Allah harta, maka Allah kuasakan atas si orang itu
untuk menghabiskan hartanya, untuk menggunakan hartanya fil haqqi, pada jalan yang dibenarkan. Yang dibenarkan oleh syariat. Jadi yang pertama, seseorang nang kita disuruh bahkan dianjurkan agar di hati kita ada niat hendak menggawi kaya sidin adalah orang sugih yang dermawan. Nang kita hendak meniru itu bukan karena rumah sidin itu harat, bukan karena motor sidin itu harat, bukan karena baju sidin itu harat bemirik berataan. Kada. Nang kita maulah hendak kaya sidin, nang maulah hendak kita nih nang kaya sidin karena dermawannya sidin, karena sosialnya sidin. Melihat kita sidin begitu sosial, bangun masjid, bangun pesantren, membantu orang kesusahan. Lalu kita di hati ada timbul niat, seandainya aku sugih kaya sidin, aku akan menggawi nang apa nang digawi sidin. Aku hendak menuruti sidin. Maka dengan kesungguhan niat itu, kebenaran niat itu, Allah akan memberikan pahala kepada kita. Apa pahalanya? Pahalanya itu adalah seandainya kita nih sugih, kita bangun masjid, kita bangun langgar, pahalanya nih kalau dapat kita dengan sekedar niat itu tadi. Nah, ini kehebatan niat. Jadi bila ada orang sugih nang diiti itu jangan rumahnya, jangan kendaraannya, jangan artinya bajunya. Bila orang sugih itu dermawan, kita hendak nang kaya sidin berpahala, malahan pahalanya ganal. Nang apa nang digawi sidin kita dapat pahala. Sidin membangun masjid ya, kita dapat pahala juga seakan-akan kita membangun masjid. Sidin bangun pesantren jadi sana, karena kita hendak kaya sidin, karena kedermawanan sidin bangun pesantren, maka kita pun dapat pahala seakan-akan kita telah membangun pesantren. Dan Allah Maha tahu kebenaran niat kita. Allah Maha tahu kebenaran niat kita. Ujar Allah Ta'ala, seandainya aku sugihakan inya dasar menyumbang inya, itu Allah Ta'ala nang tahu nang tahu. Allah Ta'ala aja nang kau menilai ini itu bujur gadanya niat kita. Nang jelas kita ini nah berniat seandainya aku sugih, aku manggawi nang kaya sidin. Seandainya kada disugihakan Tuhan, pahala dapat. Dan kenapa kita kada sugih? Ada hikmah di balik itu. Kenapa hikmahnya? Allah tahu. Amun ku sugihakan ya Tuhan bisa ubah kena niatnya. Karena niat itu bisa berubah, andaknya di hati. Hati ini bisa berubah. Saat nang ini kita bujur-bujur, niat itu na bujur-bujur hendak jadi orang yang dermawan, Allah tahu. Ketika kita dalam posisi miskin nang kayak ini, niat kita bujur terus. Maka Allah berikan pahala itu. Dan Allah tuh sayang lawan kita. Ya Allah Ta'ala amun kusigihakan bujuran ninya bisa ubah niatnya, bisa jadi pemalar kena beka dosa sugih gen. Biar bandak di niat saja terus. Nyenang di itibar tuh kebenarannya itu ketika berniat, bukan sesudah berniat. Maka kita usalli, waktu usalli itu bujur kadanya kita hendak sembahyang, Allahu Akbar,
Begitu di tengah jalan, apakah selesaikah kadakah sembahyang kita? Di tengah jalan bisa ubah niat kita, asal anak ada jadihan aja, batal sembahyang kita. Walaupun niat awal kita bujur hendak sembahyang, pahala sudah. Tapi begitu di tengah jalan, ubah niatnya ubah. Niatnya ubah. Hendak ada timbul asa anak ampi sembahyang aja, batal sudah. Allah Ta'ala tahu kebenaran niat. Yang kedua, warajulun atahu Allahu hikmatan fahuwa yaqdi biha wa yu'allimuha. Seseorang yang Allah berikan akan dia ilmu, maka dia memutuskan dengan ilmunya. Setiap tindak tanduknya berdasarkan ilmu. Perkataannya berdasarkan ilmu. Ketika orang bertakun, dia memberi fatwa, dasarnya ilmu, bukan mengarada. Perbuatannya berdasarkan ilmu, ada dalilnya. Dan diajarkan ilmunya itu. Wa yu'allimu, dia ajarkan. Kita tahu orang nang kaya itu tuh untungnya sidin itu ya diberi Allah ilmu, ma'amalakan pulang lawan ilmu sidin itu hanyar ma'ajarakan pulang. Lalu kita di hati ini hendak nang kaya sidin. Mudahan aku jadi kayak sidin juga. Artinya ilmu nang ku kaji nang ini aku kawa ma'amalakan. Kemudian paling tidak aku kawa ma'ajari biniku, malajari anakku. Kita hendak nang kayak sidin itu. Ketika kita nih ditakdirakan Tuhan kada alim juga. Tapi niat kita hendak nang kayak orang alim itu, kita diberi pahala oleh Allah. Kita sudah diberi pahala oleh Allah, seakan-akan kita menjadi orang alim juga nang ma'amalakan ilmu. Nah inilah keberkahan niat. Keberkahan niat. Di antara anugerah Allah lawan umat Rasulullah itulah barakatun niyah, berkah niat. Pertama, berkah niat itu kita nih bila berniat walaupun kada tagawi, asal kita bujur-bujur berniat, kita dapat pahala dari niat kita itu. Satu, kehebatan niat. Kita kada menggawi kelak, karena kita kada sugih. Lalu kada kawam bangun pesantren. Tapi Allah Ta'ala tahu niat kita. Seandainya kita sugih saatnya itu, nah kita ada sana menggawi. Ini keberkahan niat. Seandainya kita bujur-bujur berniat, kita kada tegawi, tetap dapat pahala dari niat kita. Yang kedua, berkah niat itu satu ibadah kawa berpuluh-puluh niat. Kalau ibadat lain ada kawa kita mencabang. Ada kawa kita mencabang. Sembahyang aja fokus kita. Berzikir aja fokus waktu berzikirnya itu. Waktu kita bersalawat saja kita juga. Tapi kalau niat itu dalam satu ibadat kau macam-macam niat. Satu ibadat macam-macam niat. Nang kita gawi menuntut ilmu,
hadir di majelis ilmu. Satu aja kalau ibadatnya. Satu aja gawian kita hadir di majelis ilmu, duduk di majelis ilmu. Duduk di majelis ilmu. Tapi kita niatakan duduk di majelis ilmu itu apa? Aku hendak mencari hidayah, talabul hidayah, mencari hidayah Allah. Satu sudah pahala. Aku menuntut ilmu ini, duduk di majelis ilmu, tulak ke majelis ilmu, hendak mencari hidayah Allah. Hidayah itu petunjuk tuh nak. Kada akan kita dapat bila kada ada ilmu. Kayak apa kita hendak dapat petunjuk, hendak sembahyang duha, amun ilmu tentang sembahyang duha kita kada tahu. Kayak apa hendak kita dapat petunjuk untuk sembahyang tahajud, sementara ilmu tentang bagaimana tahajud kita kada tahu. Jadi kunci hidayah itu adalah ilmu. Perkara dapat taufik atau kada. Taufik itu yang kita kau ma'amalakan tuh nah, itu taufik tuh. Itu dudi nang panding hidayah dahulu. Jadi hidayah dahulu datang. Tapi hidayah lawan taufik itu bakuntakan aja. Bila kita terus saja kita cari sumber hidayah itu, kita terus menggawi kunci datangnya hidayah itu menuntut ilmu tadi, maka taufik akan datang kepada kita suatu saat. Yang pertama apa? Mencari hidayah. Satu sudah pahala orang hadir ke majelis ilmu. Yang kedua, talabut taufik. Mencari taufik Allah. Sekali turun ke majelis ilmu, guru membahas tentang sembahyang duha. Dapat sudah hidayah. Nya tahu, oh kayak ini cara sembahyang duha. Tapi masih belum kawa menggawi duha, itu belum dapat taufik lagi. Terus inya menuntut ilmu, guru membahas pulang tentang sembahyang duha. Di pertemuan pertama kada dapat taufik. Di berapa minggu kemudian membahas duha pulang guru, belum dapat taufik. Kemudian di pengajian berikutnya guru membahas duha pulang. Entah ke pengajian yang keberapa, Allah akan mendatangkan taufik itu kepada si hamba. Dan pian rasa akan aja nih toh, ini kada artinya nang pandir wara rasa akan santri-santri. Kenapa guru mau ulang pengajian? Mungkin waktu bapadah pertama kada kau lagi menggawi. Kenapa pada kedua belum kau mungkin. Nang ketiga bisa masih tak. Bisa tagawi. Kita tulak ke pengajian. Sekali guru membahas masalah nang ini nah kada kawa ta amalakan. 2 kali belum kawa. 3 kali bisa kawa. Karena hidayah dan taufik ini baku kuntakan aja ini. Nang penting kita jangan ampeh untuk batanai nafahat Allah. Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahat. Sesungguhnya bagi Tuhan pada masa-masa, pada hari-hari di masa kalian ini nafahat, hembusan-hembusan kasih sayang. Ala fata'arradhu laha. Ala apa tidakkah kalian nih untuk ta'arradhu melintangkan diri lah bagi hembusan-hembusan itu. Hembusan rahmat, hembusan kasih sayang.
Di mana tempatnya kita melintangkan diri untuk menerima hembusan anugerah Tuhan itu? Salah satunya adalah di majelis ilmu, majelis zikir, majelis sholawat. Di majelis-majelis itu Allah menghembuskan anugerahnya, menghembuskan kasih sayangnya kepada kita. Dan barata nang hadir itu pasti akan dapat dari hembusan itu. Tapi beda banyak sedikitnya aja. Dan apa yang didapat itu Allah sudah menjatahkan. Ada orang nang hadir ke majelis ilmu dulunya penyarikan. Begitunya tulak ke majelis ilmu, imbah sudah jadi pangaji, ampih penyarikan. Banyak. Sebelum mengaji, si dineng itu pamalar. Begitu tulak ke pengajian, Allah sadarakan ampihnya pemalar. Sebelum tulak ke majelis ilmu, kulir membaca Quran. Begitu tulak ke majelis ilmu, Allah berinya rajin membaca Quran. Itulah nafahat yang inya dapat. Bahkan kada sedikit orang nang ketika hadir ke majelis orang-orang mulia, Allah beri dia nafahat ma'rifat. Hembusan anugerah berupa ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti Utbatul Ghulam. Beliau itu asal orangnya ketujuh mabuk, ketujuh maksiat. Ketika hadir ke majelis Imam Hasanul Basri, seorang wali besar, Sayyidut Tabi'in, pemimpinnya Tabi'in, Allah berikan dia nafahat. Dia tobat dari maksiatnya. Hadir lagi ke majelis, Allah berikan dia ma'rifat sehingga dia menjadi wali daripada wali-wali Allah. Nah itu. Jadi menuntut ilmu itu macam-macam niatnya. Mencari hidayah, mencari taufik, menyenangkan kuitan, menyenangkan malaikat. Malaikat senang bila kita menuntut ilmu. Daripada senangnya malaikat itu kita hadir ke majelis ilmu, malaikat itu membentangkan sayapnya untuk kita jajak. Sebagaimana para pejabat dunia itu bila datang ke satu negara disambut dengan karpet merah, artinya kada berjajak di tanah. Maka penuntut ilmu mulai tulak dari rumah sampai ke majelis di mana ia menuntut ilmu, hakikatnya kada berjajak di tanah, tapi dia sebenarnya berjajak di halar-halar malaikat. Jadi ada orang nang kada percaya sunnah, membaca sunnah nang ini, tulaknya ke majelis ilmu sambil berhimat berjalan, malik bunyi belincai berjalan. Jadi takuni kawan apa ikang itu dang sanak. Aku hendak berhimat menjejak halar malaikat. Sekira patah halar malaikat. Ada lawas kecelakaan 6. Kurangnya itu toh patah betisnya. Jadi kita senangkan malaikat. Daripada senangnya malaikat itu, dia bentangkan halarnya untuk kita. Daripada senangnya malaikat dengan penuntut ilmu, dia mintakan ampun sagan kita penuntut ilmu. Malaikat tuh. Ujar Nabi, dakhalus surur fi qalbil mu'min sadaqah. Memasukkan kegembiraan di hati orang beriman sedekah. Iman kita, iman malaikat mana kuatnya? Memasukkan kegembiraan di hati orang beriman sedekah.
Malaikat beriman kada? Termasuk kada malaikat? Termasuk, karena malaikat itu termasuk golongan hamba Allah yang beriman. Bahkan malaikat itu iman itu bujur-bujur. Kada kayak kita iman timbul tinggalan. Malaikat tuh senang lawan bubuhan penuntut ilmu tuh. Daripada senangnya malaikat memintakan ampun bagi orang-orang yang penuntut ilmu. Bahkan bukan hanya malaikat, kada cukup malaikat memintakan ampun bagi penuntut ilmu nih. Sampai ikan-ikan di laut memintakan ampun juga. Itu tugas iwak-iwak di laut memintakan ampun bagi penuntut ilmu. Bila kada ingat, ya nang dapat tok. Bila melalaikan tugasnya, ya nang dapat. Ya nang dapat unjunan tok. Tuh iwak nang lalai itu. Tugasnya memintakan ampun bagi orang yang menuntut ilmu. Ada ingat si iwak nenek melihat umpan, no kada ingat tapi istighfar pas dapat orang. Kada cukup ikan, samut. Jadi semut-semut nang di lubang-lubangnya itu nah bertugas memintakan ampun juga bagi penuntut ilmu. Karena itu makruh mengamihi lubang-lubang samut. Jangan sakamihi lubang samut. Kasihan samut banjir bandang. Dan ini besi tugas memintakan ampun sagan penuntut ilmu. Amun uyuh sagan manusia, malaikat senang. Amun uyuh tapi sagan manusia, malaikat itu senang. Uyuhnya itu nah demi kebaikan si manusia han daripada sayangnya malaikat lawan umat Rasulullah nih. Daripada sayangnya malaikat untuk umat Rasulullah, daripada cintanya malaikat nih lawan umat Rasulullah, bila uyuhnya itu nah demi kebaikan umat Rasulullah, senang malaikat. Kayak mau urak halar, memintakan ampun itu sampai kiamat. Ada apa-apa malaikat. Umat Rasulullah tuh membaca sekali aja membaca jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Satu kali aja salawat itu dibaca jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Sehari sekali gini baca nang itu 70 malaikat kauyuhan mencatat kebaikan dari umat Rasulullah yang bersalawat semacam nang itu. Sampai berapa hari? Sampai 1000 hari. Habis tahun. Ada malaikat komen di status. Lapahnya aku ada. Uyuhnya sekali aja membaca jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa. Sekali aja salawat itu dibaca. Apalagi 2 kali, apalagi 3 kali. Apalagi saben sembah yang dibaca nang itu uma-uma. Kayak apa malaikat itu tuh mencatat. Tapi ujian malaikat no problem. Ada masalah. Malaikat senang. Kalau untuk umat Rasulullah, malaikat senang. Malaikat bahagia. Kalau untuk umat Rasulullah, ada apa-apa? Artinya apa? Artinya kita beramal beribadat termasuk menuntut ilmu itu
di antara niat kita nang kita hadirkan untuk menyenangkan, membahagiakan malaikat. Malaikat dia uyuh je Nabi sallallahu alaihi wasallam, uyuhnya tapi gembira. Ibat kelak. Orang pangantin tuh uyuh kala seharian mulai beisukanan betatai. Aya patung hapulah. Nah, di pelaminan mulai beisukan sampai kamarian. Tapi senang kada? Takutnya. Senang kada pangantin tuh? Senang. Jara kada kawin? Udah betah jara. Nah nyata kada mau jara lagiannya dahulu. Yang kemudian apa niat kita menuntut ilmu lagi? Ini kehebatan niat nih. Menyenangkan Rasulullah. Membahagiakan Rasulullah. Rasulullah ini melihat kita nih. Rasulullah itu selalu memperhatikan apa nang digawi umat. Dalilnya mana? Inna arsalnaka syahida. Kami utus engkau wahai Muhammad syahida, menyaksikan. Nabi ini menyaksikan non kita. Nangaran menyaksikan itu melihat. Nabi menyaksikan nih, melihat lawan kita. Dan kita yakin Nabi gembira, Nabi tersenyum. Ketika umat sidin itu menggawi sunnah, kan mulai maghrib kita berjamaah sunnah sidin. Isya berjamaah sunnah sidin. Kita berzikir berwirid sunnah sidin. Kita membaca kitab nang dibaca pun hadis perkataan sidin. Kita membahagiakan Rasulullah. Dan ganjaran dari niat kita untuk membahagiakan Rasulullah itu kada ternilai. Kenapa kada ternilai? Karena Allah Tuhan nang Maha Pencipta, nang Maha Kuasa pun dalam Al-Quran seakan-akan Allah mencari keridaan kekasihnya Muhammad. Seakan-akan. Dalilnya wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Wala saufa yu'tika rabbuka, selagi akan memberi akan engkau wahai Muhammad Tuhan. Allah akan memberi kepada engkau wahai Muhammad apapun. Wala saufa yu'tika rabbuk, selagi akan memberi akan engkau Tuhan engkau. Kada disambat napa nang diberi tasarah. Napa ikam handak Muhammad tai? Napa ikam kepingin Muhammad tai? Napa na ikam kahandaki, napa ikam kapingini, beri fatarda, sehingga engkau senang, sehingga engkau bahagia, sehingga engkau ridha. Ini Allah Ta'ala nih. Padahal apa ngalinya Allah Ta'ala? Tapi ini Allah hendak menampakkan betapa besarnya kedudukan Rasulullah. Betapa agungnya kedudukan Rasulullah. Betapa mulianya Rasulullah. Sampai-sampai Allah, Tuhan semesta alam, seakan-akan mencari keridhaan Muhammad. Namun hamba mencari ridha Tuhan. Ketika dengan Rasulullah, Tuhan mencari ridha kekasih. Lalu kita beribadat, kita beramal, beribadat, hadir ke majelis ilmu, sembahyang di masjid berjamaah, bangun tengah malam tahajud, melaksanakan sunnah-sunnah lain. Seorang istri berbakti lawan laki, seorang suami maungkusi anak bini, tulak begawi,
tujuannya semata-mata hendak menyenangkan Rasulullah. Pahalanya kira-kira kayak apa? Kada kau dikira lagi nih tuh. Tulak ke majelis ilmu, hadirakan Rasulullah. Ulun hendak menggembirakan pian Rasulullah. Seorang laki tulak ke pasar becari sagan bini mencariakan duit nang halal sagan anak bini hadirakan Rasulullah. Ulun hendak membahagiakan pian Rasulullah. Sebab mengapa bila ulun kada becari anak bini ulun kelaparan, sakit hati pian melihat umat pian kelaparan. Karena Rasulullah itu azizun alaihi ma'anittum. Menyusahkan atas Rasulullah apa-apa yang menyusahkan kalian. Apapun yang menyusahkan kita umat Rasulullah, maka Rasulullah pun merasakan kesusahan itu. Jadi kita lalakian dibecari, hadirakan Rasulullah dulu sebelum tulak ke pasar. Nang dicarikan duit harta halal, berdagang atau hendak ke penurihan, ke pehumaan, turun mulai rumah, naik ke motor bis, hendak ke perusahaan. Hadirakan dulu Rasulullah. Itu arti orang yang selalu ingat Nabi itu. Ulun Rasulullah tulak bagawi hendak membahagiakan pian. Sekira umat pian ni nak kada susah. Bila umat pian susah juga. Sekira pian jangan sampai susah, umat pian jangan sampai susah. Anak bini kita beri makannya harta haram masuk nerakanya siapa nang sadeh? Anak bini kita beri makannya harta haram, duit korupsi, duit bejudi, duit merampok, duit mencuntan. Julung anu anak bini kullu lahmin nabata min suhtin fannar aulabi. Setiap daging yang tumbuh dari nang haram neraka. Neraka. Kita melihat anak, melihat bini luyuh, melihat bini garing, melihat anak garing, ada nyaman hati. Ini anak bini masuk neraka gara-gara seorang juga duit haram dijulang anu anak bini. Duit haram sagan memberi makannya anak bini. Rasulullah sakit hati nih tuh lawan kita. Rasulullah sakit hati. Maka menyakiti Rasulullah ini apa? Sama ay menyakiti Allah Ta'ala. Allah Ta'ala hendak sekira Rasulullah itu ridha, senang, bahagia. Kita namanya menyakiti Rasulullah. Ya panit. Jadi begawi pun hendak ganal pahalanya nyaman niatnya. Sakira begawi itu jangan hanya mendapatkan dunia. Pian turun mulai rumah tadi berniat nang kaya itu hendak menyenangkan Rasulullah. Bukan hanya hadir ke majelis ilmu. Ini berkat mengaji nih tahun ya. Pian ke pasar pun bila niat nang kaya itu bernilai ibadah. Pian ke perusahaan bila berniat nang kaya itu berapa jam aja di perusahaan bernilai ibadah. Asal jangan sampai meninggalkan syariat. Bila waktu sembahyang. Amun niat mahimungi Rasulullah, tulak kegawian, begitu asik di gawian, sembahyang parai. Luput pulang itu. Tulak ke panurihan, turun mulai rumah, sudah niat hendak mahimungi Rasulullah tadi Pak. Sekira memberi mana anak bini duit halal.
Sekali sampai ke penurihan ini baik sudah niatnya. Setiap langkah itu menggugurkan dosa. Setiap langkah itu mengangkat derajat. Setiap langkah itu diberi pahala. Apalagi ayo. Berapa jam aja di gawian berpahala terus. Dan pahalanya kada kalah dengan orang nang baitikaf di masjid. Bahkan orang-orang nang tulak kagawian. Ini kita pandir orang gawian, orang luar, Bang. Aman kita belajar di pesantren kada begawinya buah ni kamne. Tulak kagawian dengan niat itu tadi mencari harta halal untuk memberi makannya anak bini. Saya kira anak bini itu ifah, kada meminta-minta lawan diurang, apalagi sampai bintu kelaparan, kesusahan. Kita nang digawian itu tuh itu fi sabilillah hatta yarji. Sama dengan orang nang berperang di medan perang sampai kembali ke rumah. Seandainya meninggal di toko, meninggal di pahumaan, meninggal di gawian, itu mati syahid. Mati syahid. Jadi kita kada kawajuman nih lawan secara zahirnya. Bah jesindu kada baik lalu mati hartan di pasar. Siapa madahin itu? Ada mesti tergantung niat. Orang mati di masjid belum tentu juga baik. Bisa aja tulah ke masjid hendak mencuntan celingan masjid. Pas mati di masjid, baiklah itu. Orang tolak kegawian mencari harta halal tadi nah. Saya kira Rasulullah himung mati di gawian, mati syahid. Nang di pasar kah, nang di pahumaan kah, nang di perusahaan di tambang kah, di mana kah. Nah, jadi ini kehebatan. Jadi di antara sekian banyak niat itu nah, nang paling harat niat nang mana? Niat mahimungi Rasulullah. Itu mun kawan dihadirakan terus karena apa? Karena pahalanya itu kada ternilai. Pahalanya kada ternilai. Dan akhir zaman ini kalau orang tuh selalu dekat dengan Rasulullah, maka itulah kunci keberuntungan. Karena itu amalan yang paling baik, amalan yang harat baik dibaca di hati aja nah. Ini khusus amalan hati. Banyak-banyak kita bersuara di hati kita. Ini kode sekira ampihan sudah. Di hati amalkan ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah. Itu di hati aja. Wahai tuanku, wahai Rasulullah. Wahai tuanku, wahai Rasulullah. Maka Nabi akan menyahuti kita. Nabi akan berhadap lawan kita. Mahajatuk, apa keinginan ikam wahai umatku. Jadi bila kita nih di hati bersuara ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah. Hati deh. Kita nih mengyau Nabi. Kita tapi di hati aja kita mengyau Nabi. Nabi menyahuti kita. Nabi menyahuti kita. Napa ikam hendak buntung jenang. Napa ikam hendak. Sehingga apa-apa keinginan kita tuh akan tercapai. Kehendak kita tuh akan tercapai insyaallah. Kita rutin. Kita turun mulai rumah hendak mencari harta halal. Niat menghimpungi Rasulullah. Di jalan ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah. Buka toko, insyaallah rezeki lancar. Ini amalan penglaris. Tapi bukan itu mungkin kita carilah.
Samuaan nikmat nang datang ke kita itu samuaannya itu salurannya Rasulullah. Samuaan nikmat nang Allah beri lawan kita nih itu salurannya Rasulullah. Jangankan nikmat berupa rezeki, berupa harta, nang batin iman, Islam, taufik, hidayah, bahkan ma'rifat itu samuan berkat Rasulullah. Bahkan nikmat wujud kita ada berkat Rasulullah. Nah karena itu berusahalah kita untuk selalu menghadirkan Rasulullah. Salah satu caranya di hati bersuara, ya Sayyidi ya Rasulullah, wahai Tuanku, wahai utusan Allah. Ini kan ada orangnya nih. Nah bila kita kayak itu, napa nang kita niatkan akan Allah beri? Karena kita bersama Rasulullah. Ya tadi mulai rumah niat mencari harta halal, tolak ke pasar di hati Sayyidi Rasulullah, Sayyidi Rasulullah. Buka toko, insyaallah laris. Kita hendak berurusan sekira lancar. Berurusan segera lancar. Ya Sayyidi Rasulullah, ya Sayyidi Rasulullah. Di hati. Kita ini kadang-kadang hendak dapat nikmat, tapi jalan menuju ke situ itu salah. Mulai rumah salah niat, atau kada berniatan sama sekali, banyak juga. Karena sudah rutinitas, saben besokan turun, mulai rumah tulak ke pasar, akhirnya kada berniatan lagi. Kada kau mahadirakan niat, sudah kada bernilai ibadah nih tuh, sekadar gawian harian aja sudah. Hanya di jalan menuju pasar, memandir orang, menguya orang, menyambati orang. Kayak apa hendak berkah usaha. Musim sunyi corona, berkumpulan di pasar, menguyai laki ujung-ujungnya. Kayak apa hendak berkah. Bebiniannya memandir orang, lalakiannya berkumpul, bercatur bedum. Pas makin kada berkah usaha. Aturannya cak baca Quran kah? Atau mengapa kah? Wallahu a'lam. Al-Fatihah.